Аиԥылара аартуа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, ас еиԥш араионқәеи ақалақьқәеи реиҳабацәа алархәны аилацәажәара шымҩаԥысуа раԥхьаӡа акәны, уи зыхҟьаз амзызқәа ируакуп ачымазара ҿкы ацәырҵра. Ҳаҭыр зқәу аколлегацәа, иахьа ҳаизара зызку азҵаарақәа рацәоуп, апроблемақәа араионқәа рҿы ҳрылацәажәар сҭахуп. Анаҩс араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа рылацәажәоит аҭыԥан асоциал-економикатәи абзазаратәи зҵаарақәа рыӡбара шымҩаԥысуа. Гал араион аҟны уажәазы ашықәсазтәи адҵақәа нагӡоуп 77% рыла. Сынтәа иҭаргаларан иҟоуп 8000 тонна рҟынӡа араса. Иахьазы ирҭихьеит 400 тонна инарыцны. Иара убасгьы араион аҟны иазыԥшуп ацитрустә ҽаҩра беиа. Тҟәарчал араион аҟны аус зуа аҳәынҭқарратә наплак дуқәа ыҟаӡам. Ахатә усҭкылаҩцәа иҭрыжьуа аалыҵгьы ахыԥхьаӡара маҷуп. Убас шакәугьы ашықәсазтәи адҵақәа рынагӡара ҳҽазаҳшәоит, иҳәеит араион ахада. Ақалақь аҟны аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны идыргыло ахәышәтәырҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Очамчыра араион аҟны хадаратәла рнапы алакуп ақыҭанхамҩа аус, аха уажәы уи амҽхак уаанӡатәи узадкылом. Араион ахада иҳәеит, азин рымаӡамкәа акриптоԥара зырҳауа ԥшааны афымца алашара шдырцәо атәы. Ажәлар инхо аԥхьара ҳарҭеит абра, ажәлар ҳрацәажәарц, ажәлар ҳәагьы уигьы ирацәаҩны иҟаӡам, абарҭ, иара абри урҭ змоу. Абарҭ ацәажәарагьы, ацәажәара ҟаҳҵеит, уи нас амилициа наго, СКБ наго, ниуа, ариуа аҟынӡа инамгакәа, убарҭ зегьы рхаҭала иахьа иацәгьарда ҳаан, уаанӡа гәыԥ ҳаан, егьи нас убрахь аҽгәарагьы, аха уи ауаҩы дҳақәымшәеит, уа зыхьӡала иҟоу, изтәу егьи ҳәа нас уа, нас уи аҽа мшкы ихагеит. Абри мчыла акәымкәа, дара хаҭала иақәшаҳаҭны егьин иҳаркӡом рҳәеит, нас ҳаргьы аамҭак ҳҳәеит. Уи нас аамҭа иаҳнарбап ҳәа, убригьы ҳҳәеит, амца иҳамҳәарц азыҳәан, апрельынӡагьы ҳҳәеит, абас иҟазаароуп, ԥхаррак ҟалаанӡагьы аанӡа ҳҳәан, убри рзы аицәажәара ҳаман. Ачымазара аганахь абыржәы 18-ҩык ауаа шьҭоуп ҳбольница аҟны. Миллионк инеиҳаны харџьқәа ауп араионатә мацара. Убри аан Аслан Бжьаниа иҳәеит цхыраарада ишаанырмыжьуа. Ачымазара ковид иаҭаху аԥара ҳара раантәи иауҳажьуа иагҳархаӡом. Уи азыҳәан хар ҳамаӡам. Иара иаҭахыҵәҟьоу, то, что актуально, то, что необходимо, в срок и качественно вы будете получать препараты, расходные материалы, иааҭаху зегьы. Гәылрыԥшь араион аҟны ашықәсазтәи адҵақәа уажәазы 92% рыла инагӡоуп, аха аԥхьаҟа уи еиҳахар ауп, иҳәеит араион ахада. Иара убасгьы дазааҭгылеит Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭа мҩадуқәа акаҭран рықәҵара ишаҿу. Ари аус хдыркәшароуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Ачымазара ҿкы иахҟьаны ашықәсазтәи адҵақәа рынагӡара маҷк ихьысҳахоит Аҟәа. Убас шакәугьы иҟоу алшарақәа ҳхы иаҳархәоит, иҳәеит ақалақь ахада. Иара иазгәеиҭеит ачымазара ҿкы шрыхьыз 2350-ҩык, урҭ рахьтә 65-ҩык ахәыҷқәа, 1420-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылеит. Афон Ҿыц ақалақь аекономика аиҳаракгьы излашьақәгылоу аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи раареи аҳаԥы аус аушьеи рыла ауп. Аха сынтәа ицәырҵыз ачымазара ҿкы иахҟьаны урҭ рхыԥхьаӡара акыр имаҷхеит. Убри азы аекономикатә ҟаҵарбақәа акыр ихьысҳахеит, иҳәеит ақалақь ахада. Аекономикатә ҭагылазаашьа уадаҩуп Гәдоуҭа араион. Абри атәы иҳәеит араион ахада. Пицунда ақалақь абзазаратә ҭагылазаашьа ианыԥшит ачымазара ҿкы ҳәа азгәеиҭеит ақалақь ахада. Избанзар, сынтәа аԥсшьара иаауаз рхыԥхьаӡара акыр еиҵахеит. Ачымазара ҿкы Гагра араион аекономикатә ҟаҵарбақәа акыр ишырныԥшыз атәы иҳәеит Гагра араион ахада. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа азҵаарақәа маҷымкәа ириҭеит араионқәеи ақалақьқәеи рнапхгаҩцәа. Дара иахьа уажәраанӡагьы иҟарымҵац араионқәа ирыҵанакуа адгьыл азы апаспорт, уи азы анапынҵақәа шрырҭахьоугьы. Аслан Бжьаниа иҳәеит ҳәоуеиқәшәала аусеицура шаҭаху. Ҳаԥхьаҟа иазгәаҭоуп атәыла ахадеи араионқәеи ақыҭақәеи руааԥсыра рԥылара. Уи амҩаԥгара аанкылан иҟан ачымазара ҿкы иахҟьаны. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ас еиԥш араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа алархәны есымза аилацәажәарақәа рымҩаԥгара ишалаго. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.